Үтүө күннэн Туску тыа сиригэр олох чаҕылхай диэн YouTube ханаалым. Онон буоллаана тыа сиригэр олорор киһи буоларым быһыытынан Дьокуускай кэллэхпинэ мин бэйэм били туттар малбын удамыр сыанаҕа ылаары ону-маны көрөбүн-истэбин хэп уонна эһини кытта үллэстиэхпин баарабын. Ол курдук бу Эго-Плас дойдутугар кэллим. Ааска эмиэ хаһан эрэ сылдьан ааспытым дии. Ол сылдьыбыппар буоллаҕына эһиги олус диэн сэргээбиккит, көрбүккүт-истибиккит, элбэх баҕайытыгы биэрбиккит. Онтон эһиэхэ туох кыах баарынан билиһиннэрбитим. Онон буоллаҕына бүгүн бу Эго Плас опциянан бу емкостар төһө ыһынылаах буолаллар эбитий, төһө бөҕөлөр эбитий, туохха туттуллаллар эбитий диэн маастартан ыйытыахпын баҕарабын уонна эһиэхэ тыа дьонугар туһалыа диэммин эрэнэбин сөп. Онон бу билигин емкостар дойдуора кэлэҕин. Бу маннык уп-улахан баар эбит, бу маннык кыра оҕус баар эбит. Барыта туоннаннан буолар ааһабат да. Анаан минээн уонна бэҕэ киэпкитинэн эмиэ оҥорон таһаарыаххытын сөп эбит. Ону ити билигин интервью ылыам иннинэ бу кыратык емкостар эмиэ көрүөх. Өҥнөр эмиэ атын эбит. Холобур маннык өҥнөөх баар, халлаан күөх өҥнөөх баар эбит. Аһар бу. Били уу кээмэйэ ханна тиийбитий? Түгэҕэр тиийбит эбит. Ол аата куттара кэммит кэллэ эбит диэн Көрүҥ, хас биирдии емкоска маннык баар эбит. Олор биһи оннук тыа сиригэр сорох емкостар оҥоһуллаллар гынан маннык хаҥа били хайысхалаах көрөлүкпүт дии. Һээп, дьэ уонна тиийэн кэлэбит Руслаҥҥа. Русланны эмиэ ааска көрсө сылдьыбыппыт, тыы туһунан кэпсэппиппит, олус диэн умсугуйбуккут. Онтон дьэ билигин емкост сыаналарын ыйытыахпын баҕарабын, хайда оҥоһуллалларый, төһө өр холобура хакаас оҥордохпуна баар буоларый диэбит курдук. Микрофон туттарайахха. Үтүө күнүнэн. Онтон емкостары уопсайынан арааһынайы барытын оҥоробут. То почти барытын да оҥоробут диэхпин сөп. Тоҕо диэн муус угарга, уу кутарга, сэлээркэ кутарга, бензин кутарга, үүт кутарга чисто барытын оҥоробут. Барыта сертифицированный материалларбыт туох баар сертификацияны барытын аастахтара дьэ. Онтон конкретно емкостары этэр буоллаххаттан емкостар уопсайынан арахсаллар буолла дии. Овальнай, прямоугольнай, круглай диэннэр. Ону Уон ыһыанатыгар киирэ. Да, конкретно ыһыанатыгар киирдэххэ бу холобура 2 куба 210 75 150 дер. Ол сene маннык арахсаллар кине полтора метра 2 метр үрдүк, 1 метр үрдүк, 15 сантиметр үрдүк деп. Бу холобура чисто благоустройствоға, дьиэҕэ, гаражка турар олох оһуобай. Конкретно бу маны итер буоллахха бу хыната 30 тыһыынча 5 мөөх. Бу дьүһүнүттэн иһин тутулуга оһох. Бу өҥнөрө маннык эрэ. Өҥнөрө барыта аха иккиэннэрэ маннык. Аха уонна то уровень иин барыта киирэ сылдьар. Ол врезката под кран эмиэ барыта киирэ сылдьар. Сыанатыгар уопсайынан барыта киирэ сылдьар. Ону хоро дьоннор кэлэн баранна билиттэн баҕар атыттар оннук атыылыыллар баһалаах били эбии ону туруоттаралларыгар хаччы ылаллар, уронномер туруоралларыгар хаппахха диэбит курдук. Биһиэхэ олох конкретно барыта биир. Конкретно биир, сыана барыта биир. Бу уонна 5 миллиметров оҥоһуллар. Бу 5 миллиметров халыҥ саамай үчүгэй. Ол 4 миллиметр оҥордохторуна даром бастыгы 2-3 сыл туруоҕа, но со временем кини үллэн киирэн барар. Бу холобура полтора куба турар ди. 120 75 200 диэн размера. Синньигэс. Бу ким дьиэтэ били кыра миэстэлээх буоллаҕына манныгы ылаллар дьоннор. Төһөнөн үрдүк даҕаны хоччуна иһинньигэс, төһөнөн намыһах даҕаны хоччунан уһун диэбит. Барыта оннук арахсар. Дьон-дьон баҕарар атын атын, дьон-дьон атыннык сөбүлүүр диэбит курдук. Онтон били туолгар форматыгар игин диэбит курдук эмиэ туспа Самый чэпчэки уопсайынан круглый емкость. Холобура бу турар дии саамай чэпчэки круглый. Бу кубовка турар. Бу 12 тыһыынча холобура. Аха, овальный буоллаҕына хынатар ии кыратык ыарыыр. Но кыра олох. 15 тыһыынча буолар холобура. Ээ, сөп тоҕор. Уонна бу бэлэм тураллар, ону кытта мин кэлэммин ньолбоҕору баҕарабын, манна батыам баҕарабын. Бастаан уопсайынан дьиэҕит пространствотын билиэххитин наада. Төһөнү бэйэҕит баҕараҕыт, төһөҕө киирэрий уонна по ширине аан киликэтиннэ дьиэҕэ киллэрэр буоллахха. Обычно гаражка, гаражка туруорааччылар төкүнүктэрин туруораллар. Уонна бу төкүнүккэ туга диэн туох иһигэр ребро оһох буолар, ребро жесткость. Кини само собой били төкүнүк туох буолар, прочный буоллаҕа дии. Онтон овальныйдарга иһигэр перемычка диэн ааттыыбыт ону биһиги оннуктар обязательно баар буолаллар. Онтуга да оһох емкость оттон үйэтэ кыччыыр. Аха, ол хайаан да баар. Хэлээркэ гиэнэ инде баар буолар Аха, хэлээркэ гиэнэ оттон. Для хранения, для транспортировки диэн бар. Ону эмиэ барытын оҥоробут атта. Ону көрүөхпүт Бар да манна оҥорбут биир. Манна билигин суох. Ол барыта заказнойунан оҥоһуллар. Ото хартыналара баар буолар. Хартыналара баар, аха, хартыналара барыта баар. Оттон дьон саха дьоно суоппардар оттон биһигини билэллэр. Биһи улахан рейска уһуннук кыдьар уолаттар билэллэр. Наар кинилэргэ оҥорон туран атылыыбыт. Ото билбэт дьоҥҥо манна көрөөрү истээри диэх Онно да билигин Хакаска улуус элбэх билигин да били Хайын кэмигэр били хадьаттыгар ыйын уурарга ууга олус диэн наадыйаллар, ону кытта билигин хаҥа дьиэ туттар ийэн дьоннортон булгуччу маннык емкостааҕар буоллаххытына табыллар, онон бука диэн мантан кэлэҥҥит. Мин санаабар хыана туудаммыр, биһиэхэ улуустарга буоллааны били хыаналаах бир биллэн турар курдук. Туох хыаны биһи чэпситэ хатыбыт. Дьоҥҥо арый доступный гына оҥоро хатыбыт. Бэйэбит эмиэ тыа сиригэр улааттахпыт дьэ. Хачча ханта кэлэрин билэбит була. Уонна емкость туһунан тугу өссө эбэн этиэххин эбит? Оттон емкостары кэнники бириэмэҕэ А-фрейм диэн емкостарын оҥорор буоллубут. Треугольный. Эти били аныгы дьиэлэр бааллар дии. Ол оннуктарга элбэҕи оҥордубут. Спецзакаһынан. Ону иһин оттон элбэҕи оҥордук чэ уопсайынан. Оттон дьон баҕарарын оҥоро сатыыбыт. Бирэм олох треугольный, хытыры треугольный эрэ тоһоторо оҥорор буолу. Тонно тиийдэхпинэ үөрөхпүт. Чэ уоннатан туохха киирэххэ? Тыы оҥоһулла турар иһин бир көрдөрөр. Аа, ону көрдөрөн аха. Эрэ доҕоттор, аасыка кэлэ сылдьыппар, бу дьиэ хабыс саҥа тутулла турар этэ. Туоҕа эрэ баар этэ, акылаата. Онно хайыһах билигин баараҕай ыскылаап буолбатах. Манна буоллаҕына оттон ити тыылары оҥорор олох улахан мастерскойдара курдук буолан тахсыбыт эбит. Чэ киирэн көрүөххэ. Ааҥа кэллэхпитинэ, бу маннык чуораан баар буолар һэ. Ону Маннык емкость биэрээччи дьоннор бааллар. Емкость ыла кэлбит дьоннор баалыстан манна курук боҕото баар, ону биир дьон киирэ турар олох. Ону ону кнопка учебай ону кнопкалаахпыт дете бэйдэр таххаллар онтон. Ээ хеттон дьэ айбыы үлэ бөҕө бара турар эбит көрүҥ. Сып-сылаас отой аха уолаттар олох түс көлөлиһи дьаллар. Эмиэ эһиэхэ көрдөрбүтүм, иһитиннэрбитим, элбэх киһи сэргээбитэ, уонна хайдаа буолла диэн онтон син биир туттан көрөөччүлэртэн интэриэһиргииллэр ба. Ону хоболааны бу көрөргө курдук сөп. Уонна дьэ бу маннык мантыката пластиковай тыыһыан ата төһө эбитий? Атын уопсайынан хынабыт стандартнай диэн тон арахсар. Ону били стандартнай хыната күүс аҕуһан тыһынча. Ону дьоннор иһин биир били эбии эбии манан тутан торпеда, лобовой, бу карманнар, индиэби курдук онтукатыгар барытыгар эбиллэр сыаната. Ну, оттон ыарахан оһох. Холобура, бу чисто маннык, манна өссө сидушкалаах буолар. Оннук бу, бу киһиэхэ оттон 300 тыһыынча аҕалла. Ага. Анал заказ. Ага, анал заказ була специальный. Ага. Сразу Та сразу барытын оҥорон биэрэбит. Ыллар айаннаан киирэн. Ааспыкка буоллаҕына били ютубка таһаарбыппар буоллаҕына түөрэккэй уонна оттон ол сана бу туттарга дьэ куттанабыт иин диир дьоннор бааллар этэ. Ону туох диэн этиэххэ үһү? Оттон биһи аны специально барытын программанан суоттуубут. Бу холобура лодка Крым булаайа. Бу Крым былыргы отечественный Крым ровно ол же туга размера просто кини өссө 5 сантиметр уһатан биэрбиппит. Тоҕо диэн Крым наар кылгас диэннэр рукаттан быһа биллэр дьоннор эбии сваркалаан биэрэллэр. Ону биһиги сразу бу 4-7 уһуннаах Крым. То бу Крыммытын дьон атласпыт дьоннор олох оһуобай дииллэр то сылдьаллар. Учебка иһин барытын туруорбуттара. Уже сүүрэ сылдьаллар оттон. Турар диye. Аа, сүүрэ сылдьаллар. Төһө элбэх оҥордугутуй дьэ? Оо, дьэ, оттон элбэх оттон. Быйыл быйыл элбээтибит оттон. Отуччаны точно оҥордубут. Точно. Оны таһынан бу модель модельбит оттон арахсаллар булаа Бу основной ходовой это Крым. Но биһиги дьон баҕатын барытын оҥоро сатыыбыт. Ол ол онно кыра лодкалар тураллар. Манда бу Крым арый атын турар. Плюс прогресс оҥоробут. Аҕыс аҥаар метрэлээх өссө лодкалаахпыт үчүгэй баҕайы. Бля асыгар эһэдьэн устуукку палаатайы. Ол эмиэ үчүгэйдик баран эрэр. Дьонтон сэҥээрэн, ыытан көрөннөр сэҥээрэннэр тылан эрэллэр. Таргайдык хамсанан иһэбит. барабыт диye. Батта. Ото бу тугуй? Бу ото орундук дьааһык диэбит кудук ба. Сээкэйдэрин уураллар. Ээ, олохтуох эмиэ ылан тимири таһаадьыбакка диэн курдук. Эрээри ыйааһына биирдэр диэн эппитиҥ дии. Ыйааһыннары биирдэр аха. Оннук эрэ буоллаҕына били түөрэ. Аха, аха. Э буонна дьэ. Ол сүшөйдөһө дьон үлэлииһит дьалларын көрөбүт. Ону хоболлаан оттон үлэһиттэр эмиэ ирдэнэллэр да эһиэхэ? Аха, то биһиги. Оттон эдэр эрчимнээх, хамсаныан баҕалаах, үлэлиэн баҕалаах дьонноруттан ыҥырабыт. Үлэ туга баар, миэстэтэ баар. Баһаалыста телефоннаан, баһаалыста көстөн кэпсэтиэхпит. Уоннаттан дальше үлэлиэхпит була. Оттон араһаны үлэһиттэрэ көрдүүбүт. Сварщикка тиийэ, менеджергэ тиийэ, те барытыгар кладовщикка. Көрүҥэрэ доҕоттор, бу буоллаҕына хакаастааччылар кэлэнэ көрө-истэ сылдьаллар, һэ? Ол онно буоллаҕына бу өссө маннык дьааһы курдук туохтаах кэллэр, кириэһилэлээх. Манты уппала иһиттэ тыһыынча Ямахаттан ыллыбыт дииллэр, баар ким эбит туһаныаҕа диэммин этэбин. Бу маннык хомуллаалар эбит. Аа, көрү. Астык баа, дьааһы курдук онно илдьэ сылдьабын диэ. Бу маны хабаҥ эһэр. Бу маннык хабаҥ эһэр эбит. Бу көрдүгүт? Дьэ, бу курдук хакаасчыттар кэлэннэр хайыһах бу тыыларын ылан баран эрэллэр. Император аҕыс аҥаар метрэлээх улахан лодка материала ПНД морозостойкай любой тымныны тулуйар үрдүгэ 0,5 метра 5 сантиметр грузоподъемноһа тонна 200 аҕыс киһи батар лодкаҕа Самый улахан лодка биһинтэн самый вместительный максимальная скорость 22 километра в час материалы халыҥа 8 миллиметр ыйааһына 109 кило Вот бу лодканан спокойно бэйэҕэр таһыдьыахтын хөп туох эмэ груз таскайдыаххытын хөп спокойно киһи бултуур даҕаны балыктыыр даҕаны ханнык баҕар наадаҕа туттуохха хөп бисен номер 730 эбэтэр Дзержинского 76 блок В биһиэхэ кэлин кисээскэ бука барытын быһаарыахпыт. Оттон биһиги оттон үлэбит барыта оннук ба. Дьон туһугар тыа сиригэр олорор дьоннорбутугар диэн кинилэргэ арый оттон удобнай буоллун диэн удобство баар буоллун диэн уулара постоянно ыраас буоллун диэн септиктара тоҥон хаалбатын диэн оттон аныгылыы материалы били оҥороммуттан киллэрэ олоххо киллэрэбит була. Оттон өссө даҕаны үлэлии туруохпут, өссө даҕаны идеяларбыт элбэхтэр. Ону барытын олоххо киллэрдэхпитинэ үчүгэй буолуо этэ диэн баҕа санаалаахпыт. Руслаҥа кэпсээнигэр, иһитиннэриитигэр улахан барҕа махтал. Манна ол икки сырыым хайах, онон хайдара били бэйэм үлэлии сылдьыбыттарыттан курдук анана сылдьабын диэбит курдук. Онотон уоттар, уопсанан биһи бэйэбит хахабыт уоттар ити курдук таһымнаахтык уонна уопсанан дьоҥҥо туһалаах кинилэргэ олохторун чэпчэтэр сыаллаах итини үлэни-хамнаһы ыыта сылдьалларыттан киһи үөрэр. Оны хаама үөрэрим диэн оттон бииргэ устудьуонна сылдьыбыт оҕолорум хайыһах бу маннык бас-көс киһи буоланнар бу маннык баараҕай тэриттэлэри төрүттээннэр бу маннык үлэлии-хамныы сылдьалларыттан наһаа үөрэбин һэ. Ото үөрэбин ба. Киһи үлэлиэхтээх, үлэлээн тугу эрэ ситиһиэхтээх, ол ситиһиитэ биллэн турарын курдук дьоҥҥо туһана аҕалыахтаах. Ото кып-кыра иһитиннэриим, баҕар биир эмэ киһиэхэ көмө буолан, ким эрэ мантан емкостанан, тыыланан үөрүү көтөлүннэҕинэ то миэхэ улахан үөрүү бу. Чэ кытаатыҥ, этэҥҥэ буолуҥ.